Mandiliyeke libali ngoba lithi. Yeah. Khona apha. Khona apha. Bayaphunyuzwa. Abaphelelwa ngamandla. Yagoduka ngoku. Goduka bhuti. Indlela ubuyihambile ibingakanani. Kodwa uphela amandla. Dibana ngcobo ebhokweni. Uzawuphunyuzwa. Hayi bhuti. Yomani bazalwane, le nto ngoku yenzeka apha ethembeni emveni komsebenzi obumhle kaThixo elitsala ibandla ehamba nalo umavityo, kodwa kwafika umda ngoba ngoku khona apha baphunyuzwa. Hey. Goduka bhuti. Abaphelelwa ngamandla. Bawubhisho. Seludumile usaziwa ungumncedi wabantu. Seludumile usaziwa ungumqwengi wabantu. Kodwa lizawufika ixesha loba aphela. Awu moya ongcwele inkosi. Kuzawufika lo xesha. Ayibikho mnandi ke xa ifika le nto. Ayibikho mnandi xa ifika le nto. Le nto yokuphunyuzwa yile ke yancinisa uNahom. Yamncinisa le nto bawuphunyuzwa nyana nomyeni wakhe. Wancina uNahom ngoba akayiqondi into yoba khona apha baphunyuzwa. Hayi madoda. Hayi stop. Ndasibu. Inkosi yam. Scott Gale. Bazalwane bethu baphunyuzwa. Wancina uDavide xa ndijikayo bawuswenye. Wancina ehlela pha xa kungena idyongwana ithi phezu kwentaba uwelapha uSawule. Hey, Nkosi yam. Wajonga egumbini, wayijonga intaba, wayiqalekisa, wathi apha kuwe akunawulala nombethe. Amen. Ngoba le nto yancinisa. Qalekisa le first shilling. Wembathiswa. Ngabangela into yoba athi akuyiqonda into yoba akalelanga kodwa uphumlile. Wema madoda, wema madoda, wathi ayukuwa kwamagorha phakathi kwemfazwe. Apha baphunyuzwa. Awulala sibula thina madoda. Wenyuka nabo Yesu. Wenyuka nabo Yesu. eJerusalema. Wenyuka nabo Yesu. Eqibogqitha eJerusalema. Uhlela phi intombi amehlo abomvu zinyembezi. Wathi xa egqitha wathi zosuleni.